Kardom nilimen di penrong pi talk show on schedule pen autonomous state kaching ki ke than alam long pining we jaimet ing deng harup lira trok ke rahini ang deng la so kaching ki ke than ponji long the semet athepi ke endam bang ke demokrasi ajakong gণতন্ত্ৰ Pusi dua samis pen, so gণতন্ত্ৰ ajak kong pensi laso India det bangke kacari, kasi laso det demokrasi pen kopuson si kacari ma lamang solam si kacithanan bila si jethanam dia perang ini tu melong itu masar APHLC tiripi amai khusar jaya katharalang likhana pachini lang Kardom. So tentu hitung kecingonan ni Rita Kram Sapi alang lita APHLC Women Wing Secretary alang lita dapat sini lo Kardom. lapen APHLC Women Wing Dipu LAC angkang aphan Secretary ni palirong happy alang lita dapat sini lo Kardom. Aduh, panda curolo apor landak ngal tenta kewang pot lapen kado we kelang abang fu bang pitum anta ding ding lempen kelang fansi tuning ripon lo lahelo itu mo pen kethan demokrasi adet lo itu mulda India long bangke India adang hebita demokrasi polo tante ilitum lada India a constitutional law mateng polo tante ningkam open batai sisi rat atumaphan aning kehan alam he karju ningkam ho ilitum adet ko pisi claim nangji ma ko puson si dam nangi ma kachari kachalon ke damtang kachari tum chok ma chok chema ning samlo ma ing samse ma mal tante ning oilak lo ma ilitum ning jangjedung lo ma ilitum ning gichi tong cepak lain ma ning karong tong cepak lain ma pusitame ning kan hopen epong li tong pan apor nang ipi do la nang labang so ning kan hopen apor nang ipi ke election apor hello MP election mate la non lok sabha election kedam tang ning kan ho aprang election dolo ilitum bange karbiang long arara bange Horeng sing be phansi be muchati ma pusi rara ning ke han cepak lang pen alang ni phansi toy dong lo la pen non ning kam pho ke chok lo alang ni phan rara tum aning samai samsema non batai election mate la bang so party phan rara tum aning samai samsema ka cepak lang dia por nang kelil la si demokrasi ku ke la sona phan rada tum aning ke han ka cepak lan di plotante vote ki pidun pen inut bahini net kali kadok kawe ningkan krenar kep arta ke pleng atum an bangke vote job dun long la sila vote ke job aphai ko man ma vote ke long ke ong jot phala abang fusi ili tum rat asai ke klem ningkan ho aja kong long ji la sinom ili tum demokrasi adet karbi itu mate karbi ang long arlo kedo a tribal atum inglong asotum la demokrasi po aja kong ka chini dun de pena job tangka maha harop hop haro ini surisi mate hor ok itung la bangge jethan therang nang ne aho kalam posi jethan kokpo kowe om sai joy pentame itum ahem an pachuprui pentame la sonta itum ining abangke sejoy ke po vote abangke mathapa me pen vote pidet sonta do la sila son itum ke klemmo pen job itum adela bang ko puson si bangari deng ke tamma la si demokrasi pen job banga khai nang kacherai itum along ri nang ki thi palam rataphan kapachini paklar dagji phansi sir jai kathar alang li phansi Tuning dulu sir. Kardom. Demokrasi po alam ilitum cethan bom lo la ke Greek alam pulo demos kretos
po si demokrasi po ya plan. La so demokratos la ke muluk aja kong pulo. Muluk demos po muluk pulo, kratos po aja kong pulo. Muluk aja kong pensi det cari nanji pura. La solam ningkan harokre troksira trok ner kep rasir kep aningkan pensi jasemet kejeplang la harokre troksira trok ner kep rasir kep 1789 French Revolution kohut hala sohut tekser atu Rousseau lo lapen hope watu lam ke than pensi la rat aja kong pen det cari nanji po alam nang dolo la prang ke recho tum si kacari recho inut vet si kacari recho inut vet ta mesen aprang hut ke amat recho tum cari bom lo inut vet amat kado ya recho le kahin no ke mesen kali det amat kahin no recho nang polok lo te amunit nang polok lo te nge det ke no bare prang na la pen aposi la pugalilo rat le pachangi na alam nang klang angke non ke ili to madet along nangkel alam nangkel le rock bangel son lo ili to madet karbiang long adang isi di mahasau beteta ba India adang isi ta demokrasi aron pensi rat cari le anke la so a demokrasi muluk aja kong popot ke ong nei amuluk ke ang bong do dun tek lo te alang lining ke hang akam ta pe plengun po ke ong nei amuluk ato ang bong an ke karbi atung ke aprang ke ong nei lo ing long asu ke karbi ang long ke harukre sir kebra pok kebra isianing kan ke bang haruang bong pen bang trok sir kebra trok ke inglong arat le ange inglong arat lo hala ay inglong arat atum jong si la so a demokrasi po aron chini pe me la pen aron rat kachari aron anda chini pe me asonte hala so a inglong arat tu harong bong pen trok sir kebra trok pen pe batu chot si harong isyang bong pen haro isita inglong arat kuyong si pache plan det theklote la ke inglong arat atum long si aja kong tu chot po an ke inglong arat tu make me am si klem long chot po inglong arat tum si ke plan po ke tek po ke re po ke cholong ke jonlong ahem arit ake me anta lo ke so hut kache langya khoros anta lapen osomara tum pan lo por keji lapen hem ke me ke kim ya anta inglong arat atum along si poisa da du ek po jo ada inglong arat atum pan le pipide athaya velu puson si alam nang du po mati jo ang inglong aratum si pupu si ta inglong aratum si long ekpo ke long nang gi anasanta ante hala harokre sir kebra pokebra isia ningkan ke chia tungge bang live harong bong pen hala tum pupu son lo la muluk aja kong ke long dun ra ke chodun long ya pan la pen tribal atum along le along ri la pen akhei apan aja along ri ke cerai den akhei ta aja kong ko pa be de je pan ko puson lo ko hala ke chia tu ma bang chini det le chini det lo ama ke je plan bang ke sik schedule teng pen ke MSC mana hala se ke MDC bu si pu MDC anta tribal sai senang ama Janardan pathok aphan wan lo aprange DCA bang CS boot po bangke chomang po hala bangke
Karbi atum pandet si member ing wai lo. Hala suet ke kang wai interim council lo. Karbi atum pandet si ing wai lo. Amat bang kici atum deng de lo. Hala Assam government kici atum adat si kidul lang select pik atum do. Gopinath Bordoloi mata dak Assam nang le rock ke si kidul paning dok de kualam tok det lo. Lapen ke Kulodhar Choliha, Lapen Rohini Kumar Chaudhuri atau manta, si sidul kapi pugya panlok, si claim lo la si Janardan Pathok pandak nang toy lo, amat Janardan Pathok aning ke hanga ling si solai pon turong lo, Lapen hala bang inkoira trop elected MSC ke doya Thai, bang poge kicir tu mapan, pitu dek le, hala bang so pen lo. Muluk aja kong nang cidun lo, nang cidun ta itu akit hiat tu, ke thang la sini ne det lo election le, culong lo de cok lo, wan se mata cok la, amat non ta, non piti hek pen pulo de non ke ceplang ke, son wang bong si non anta, ke cia tu ma bang ke ong emu cot lang, cu batai an ke ong emu cot lang, cu Surihini ra Krehini aningkan MSC aningkan kali Krehini election ke do ke MSC election ke hala suhud an ke tribal tum si ong mujot lang an ke nona ban ke hala suhud ong mujot lang seta ko piloma ke bitu ili tum abang ke tribal puta cici ni ne dia no tribal aja kong an si do chon nangi tribal kali to aja kong ke enang ne po bang cini dia no hala tribal kali itu mabang ke tribal aja kong pu alam pacini tu tidak si National Party Congress Party pu alam si 2012 aningkan ke puturong lo Congress Party pu la so aja Congress Party penleja kong piana pu puturong lo tribal aja panja kong pinang po bang putu tidak lo amat kong Congress Party panja kong pijite kicepen tribal atum anda celang tu pom ama Congress panja kong pianang po bang ninje turong di amat ali ke dua bang ke hala kice tum se ali do turong lo atema kice tu mangi ke do anda Congress on si pilap lo inglong so tu bang ke hala suhut ASDC panda pilo pen papa panda pilo di Amar hala kong kecil tu bangge cini ne det penajo ake onga kecil tu nge kongres pan pidun rong lo ane kongres pan ki pidun lo pulau nante hala kecil tu det osan de ong ede dia podo seta kecil tu long kapi ong dun ceplang tu det la karbia tu mamat lo kilu podo ke cini ne podo pi ong amar hala ki pidun ta kecil tu mapan pidun si kecil tu kumada pan ma kangwai kangtung halau pan si papangwai rong papa kandidat tu mana pangwai wedet no ASDC kandidat tu mana ta pangwai wedet no pangwai tu ke kongres pan si pangwai tu rong no anje kongres ke hai ke kecil tu macam kong masih ke hai hala karbia tu mana duduk wedet ke hala subuh Alam operet kan dukok ke karbia tu bangke lapuyo. Amar karbia tu kecil takun lo. Amar hala ong mucot atau bangke kecil tu man ram dun turong lo lapuyo. An ke hala 2012 aningkan papa tu hai det lo badi. Nili tu HSDC tu kali papa tu nge hai ke ner kep et badi. Hala suhutta ner kep majon nak ke hai. Amar an ke hala government bangke council bangke Congress tu si cari tu long lo form tu long Congress tu form tu long lo an ke ha kecil tu aning ke hang munit pang ha pe hai de to jo amar hala kecil tu aning ke hang aling si hala council tu claim lo la son nan jadi hala kecil tu ma bang ke tribal tu demokrasi aja ko ma bang ke nang endun det lo punya Karbia tu mangi cini ne pin pe namar demokrasi aja kong hala kecil tu man pidun tu dat lo
chipi det lo anke hala so chipi det lo anke la det pen ke aku 2021 aning kan ta aku MOS ke top tu le lo hala so bangke la 2012 aning kan ke hai atum si la long ri kep ta ke chia pan pi det ana pu turong lo anke hala ke chia tu man ning ke hanga ting ben si hala council dum member dum man MDC CMEM dum ba pe claim lo athema 2012 le alang litum CM ke plang kang tum chot kali 2017 aning kan ta alang litum ako hai tu si CMEM ako man tu long nangilan tua mat kau ke man tu kang tung ama si hala ke chia tum ke aning hanga ling hala CMEM atong pan te war undet la aben karbia tu mang chulang dun prong nang kong lo pai we chini ne de lo ke ne tum si ya kong ki pidum lo pu chini ne de lo ke ni akarbia tum ke la pu ya la demokrasi ja kong ka chini ne por lo ama chi pidun de la demokrasi la pen election na ja kong ka chini ne por lo ange 2021 aning kan ke aku 2012 ke aku la ke chia tum aku BJP la na ke BJP nang le rok lan ke BJP ke abino ke Bongali party la ke Bongali la pen Bihari atoma party seta ke che karbia tu chini ne de lo Bongali Bihari party lo la ke puchini ne de ama alang litung ke netum BJP party pu netum party pu de ke pudun turong lo pa ya ang ke hala pu Bongali Bihari atoma ke la ke ya ninje mane Johan hepin joning ri de pinsi la karbia tumpen jakong long lok lo joy kipen si la punya apart hang pu pe pin pen su se pin pen long lok ama 2021 aning kana bangke long recap da chipi de na pulo ako election da ako hai tu thor la la tu ama hai tu thor no non ke ponjak ta wan tang lo non ke la pen ason ili to ban hala poisa anta ke chia to man si khoros lap no non la bangke itum karbia to bangke karbia to man ke contract ta pi thu hai he de non ke pi hai he de lo thema la ke chia to aning chi hak ki ke non ba non bangke karbia to man kam da do thu oi de lo la ke chia to bangke la bu ye karbia to in the meantime la so la ning kan thong bong si ke chia to amuluk cha che pe kam de lo ke hala NRC lo amen ka be tum phan lak esira suri trok kep abongali Hindu tum phan na chewan dat la pendi an ke non ke bongali Hindu la pen ke la mia tum tame la pen ke be Bihari tum ta non ke karbia tum ajak pong ke en epin si ta chok lu po anang li thu ke lu la po an lu ya non ke hala tum dat se la son si demokrasi pen si la vote ke job pen demokrasi pen si ilitum karbia tum la vote ke job alam ka chini ne pot la pen demokrasi alam ka chini ne pot muluk ajak kong ko alam ka chini ne pot hala ke chia tum ko son si la muluk ajak kong kate war pon ma la solam ka chini ne pen pot non ke itu K la pen itum along ri ke ki vir ke plan to that la le kam ke hala nang li tuma ti di hala aeroplane ka che khal tum ban si la ari kong dagrana tum si aku ala tum ban si aku kiram tu kiram tu kalan nang li Saron lo sa la wan ke tham paklar da ko non nirita nang kami sialam karjukan tuma bangke la pulo karbi atuma phan mate karbi den de lo la da inglong hawar ke do tribal khaya tuma phan am sila ilitum phan 6 schedule ha 1951 kana masih ko polo ilitum Samson Singh ti da pen karbi harek chu tum karbi asongja po tum hala so ke hang dun ka che song dun pen job 6 schedule bangke itum tribal khaya phan si nang ki pila sila so arsik schedule bang nang ki pila kante tribal atum mate inglong aso tum along ri along late helang lapen amit hang alama ki culture kapache rai je phan kapap hu phede je phan ka che pang bo be de je phan sinang pi seta ha ki cheng ani pen amasin
hala 1951 sin nanti pilo 1952 pe nama sila bang so asik scheduler lo kece pan thapon tu tengai councilor lo masih dipon o amat non itu mabangke council arlo anda bang nanti pudun thor lapen longri longpat adang anta kece ke betum ajakong nang hai thor lasi non itu virang-rang aporo labang so virang-rang aporo hut ilitum ko puson si claim do nanji la election ke non nang kile lo ilitum election ke je tham bom lo la ke election pura pu vote jok don chok ka enjoy aphan festival kali lage aj hatum administration tum son of tong de festival of democracy setala ke festival of democracy pu bang ilitum phan ke kali lage war of democracy si budam nang kok lagi ron kecedam pina basi labang so ron kecedam hut lotang te ilitu lagi longara tu bangke ko pusom si cedam tu nang pok la solam nang li sapso ke than paklar hatin Churu lo, ati ha? Lasi ilitum adim ilitum along pat Karbiang long East West lapen di Mahasaw along li aphilang ki lagi ha British adina kai pensi ili tumaphan ng panong pipe may pensi ng tungki lada duvet non usi ili tumaphan ha British adina kai pen ili tumaphan epek teganglo tante halso ron ili tum kachini azakong halabang sohut muka jadi tum kaching honai APSLC president nak hai sar jai tharsan alang li ithan pachini daklo halabang sohut king sang kece atuma phanta MSc penjenglo halada six schedule kapap khuk jia phan la king sang ti gopinath bordoloi non la election lang lepo la non ke ron ka chedam po la so hut itum po son si chedam do nanji kolam the la si hala so hut six schedule kapap khuk pen ajok si pini army ans tame king sang tu nang ka chirai khip pen ajok ili tuma phan aron na bangke itum phan nang pavir bom lo ili tum kilong nang jaja kong ki la si non adihu ke ron binong lo la si labang so aron ke ini tum ning isipet lapen ke BJP Karbi ki do anatum Congress Karbi ki do anatum CPNL along sa kami lapen ilitum la kado kavita la vote ador ki sujong si ilitum aki hai sarjai ka thar sarpan MP ti hai dun deadlock lonte ilitum ang long ke six schedule ta intang po athema Mizoram Manipur Meghalaya setami alang litum ta six schedule azapong chepang tang po si halang alang litum ta amit hang a state chirai pemelo la penchilong pemelo si ilitum abang ta hemprek long dun bomlo aprang long dun lo setami ilitum aphan ng ki Japon a political leaders atum kithir thede pena joksi pini anta hay duktuk mandalo as non kibang z election 2024 abangke he an ningdoan pensi nang nitum setami mobile pensi tami jibirta nang po adon pin setami damsi MP kapahay don jipan initum cepaduk pik nang ji lapen radapan ahok alam kachini ajakong initum jethan pemen nang ji Charo lagi nang li than la paklar ke po non ni rupali rong phaki alang li phantai son alam kar jukan tung bangke ilitum ke non ilitum APHLC All Party Hills Leader Conference pusili tum song men mage chibilo themala bang so song ben si aprang ta ilitum autonomous state hill state ke hangbo itum kichi ke be tum along ke itum dudun thekthelo dudun no plotante halatum pen job itum wirderji la pen halatum pen dorak tur itum siksaga la so job si itum mangke hem pregnancy pusi aprang benta APHLC asong bangke kachisong pen non ilituma APHLC bangta la phansi akemang nasi Karbiang long arlo NC Hills arlo abangke non kiche ke bia khai atum nang do ulo la so job si ladak inglong aso tuma party regional party itu non ilitum ke BJP long ta Karbi tum do hadakta Dimasa tum do hadakta inut bani tribal khai kapre kapre tum ta do bomla
Kongres along ta do bom lang la pen sona thaksi National Party ka prega long ta do bom lang seta hala tum phan amta ili tum ke claim pilo non hala tum hadar le do bom lang chini Netherlands po se hadar do dun bom lo seta me hala tum pharman ta ili tum bange non claim pi bom lo che song pi bom lo ili tum phander le ka che song pu kali lo ke lasi lasu ka che song apora hut ili tum bange jakong ta dure pilo jakong ka dure mane itum abange ka che song ke lak lo la pu kali che song bange ajoda pa itum che song unji setami itum kichu kijunji phanda itum ki du kisung itum financially bange itum crisis piglo ehem ta ave pin lo rak khang thung lo e peri ta chenamun e itum osomar phana lo pachari un e itum jongsi ko mane ahem long inudak solet pote hospital along doktor phan kache paklang damji phan anta itum along ajak kong gawe itum si ke ong lo lapuson apora hun anta APHLC alidar sa tumabang mekhang asay mekhang personnel asay phan jibikosi la rada phan kapajog longri phan kapajog ji ke claim por hut jongsi komane kachini nelang at tumabang election ki thur loplo tangte candidate loplo tangte tangka maha du la tungge ukama tha pen jok tangka jongsi itu mapan nang hang don plo tangte itu hala ke claim ki dam ko anma ki du kisu ajoda kai ke kahilo ing longer lok ke dam nang pen chota kalilang hala rong asor kachini ne tumta itu mapan tangka maha nang hang don thu pote itu ajakong laan so sevik rong jima mate itu akim mesi the cheplang jima la solam nangi asap surat han paklar hatani Lui lo ni panapora people. Ili pentung ke lolo. Ili tu me PHLC party ke nan putak ta ridun nong lelang cari dun nong lelang tangka paisa tawe su ala tum BJP ba kongres atum ga riding lo ha 1973 years part fair lo PHLC tu me tangka maha tawe hala tum ke bang national party ma bang tangka mahajata frequency busor rupik lo matsi li tum ke nome tangka paisa ve jata ve lasi non miri dami ke rong sorum anda cerap cito donang ko PHLC tum han PHLC kepahayi pan Jakom orang tangka maha non cerap te non last height lo lasi litung kadok beta mane kuta jong na sa pisa fu iso ejang tumanta un amke do desang se por lo do desang se si laki hai sa jai kathar phan pahai tun bek lang po alang li ke not DC kimantang DC commissioner IAS Rijal officer alang li ke jat experience adela jat thek adlo alang li hello khai lo li ta ching honai bang lasi alang li si autonomous state ta wan thek po anu ka prek me wan thek thelu lasi ini tum sa phansi itu ma asa je ai ka thar sa phansi dor ke so bot ke pahayun heri nang po pahayun bek nang po non le jong si tum heri lo blo te ente kisung lo non phike sung pi khanja ko non mo phiang ko te sak thip apor ke non wirang rang apor lo non jong si tum chitti runde cerap chitu dunde bulong te itung ge sung pi khanja ko la si ini tu masar hansi non poi MP election ke sa hansi pahayun bek nang poi ini tu mador ke Soro ni nang li thang ka paklar thek ko la so alam ni li non sar long se dam thu po mo pen ni li alam bang ke penangan pajir milo ili tum ke claim bang ke sar non APHLC long ke do prong in long arat tu mo phan chon ke claim pi gali non hala BJP long kidun bom lang hala da pini chodun long bom ku jok kidun bom lang akar bi atum tribal atum phan pensi itum ke claim lo hala tum da itum yung si vir te hatum da vir vedaji wala ma veta tum da vir po kar biang long yung si ki vir lo bang yung si cherai thip lo patang te hala tum phan an ke perfect pi chomi tu da bi velo
Kacirai lo te bang tom si cirai dan pa council masih bang ini tipo. Lapen hala party ya kapre kalong ke do tum bangke hala tum malam ke tum cethana lo lapen government service ke claim tum punon business ke claim tum punon contract ke claim tum punon mate arnam dharmo asai ke claim tum punon hala haya tum aphan anta ili tum ke non ke claim pipon lo la bangke political mate rakchariali aphan ke endam walam ta kalino ahok alam si pulo lasimu pen ni rupali aphan karju alam the karbiang long mate inglong arat tu kar laso a situation mate laso problem ke do bangke jasemet karbiang long arlo la pen NC arlo si ke do ke thegam long ke ongbon inglong aso poi pi setame Nagaland Mizoram Meghalaya la puson do ida tahai do ida ason si thegam long ji candidate lo tangte tangka do pipo la tum hangke tangka hangdam nang ko election nang le lote election dam den lote la hem che do klim nang ko cholong le tame kiso tame kion e tame thanga chi ne lo election nang le tik ke pusi che chak prong nang ko election nang le lo tangte tangka maha handun nang ko jong si tangka nang ki une det lo tangte la phan bangke ning wai lak nang ko rat phan ta ke than la som ni de me pusi than rong nang ko kumane tangka maha do candidate long sidam ma tangka lang long chom lo tante hala helo kemenai ku la pusona kama tha tunta dokok la pen do ulang la sonta ha tu la si la som yong si la rat asai episel si a somjapi tungke ani wang si do de sang se chi bur ke la kelen chi ni ne pin pen ke claim ame thanga khia dat ka che pa e ame thanga por ka chi pi la sona por ho jong si kachini ne det arong asor tum karbiara tum inglong ara tum ili tum phan tangka maha ki hanga niwang nang jengrong amat itu bangke avedet pen jok pi dunun ne det pen ili tum phan aning nang oi churong lo tante itu mo phan akati kup si do jima mate alle si do jima solam nang li thang khasa la pulo la si kache plan ke che thana ling seta la election ga chini ne poti la pen democracy ko alam the ga chini ne po amasi poisa ta nga hang dun thurong de ti lo ba ha Mizoram bang ke hang dun ga li ba Mizoram det de lo hai ili tum ke che munit Howrah Ghat pen election thur dun lo bang ke che tum an ek don suri phok kep ka chi room si ke rab dun thu itung ke suri phok ke pe pupe den lo haru isi ta ke hang dun thu pa bang itu bang ke so ke hang thu lok bang ti tung e klem dun ka pe sik sak nu ta pun ai nge ki pu ke la pu lo pu ba mi ning ye lo te la pu hello pu ye na tha ke de ta mi nong ka ning ar lo ka som ka break lo ma tha la pu ye la ke ki lu ko le he na la si non alam bang ke Ilitum election hai na te ahok lo la tuge non ilitum APHL si aphan nang ki put tot dun wara ta tum aphan anta ilitum ke claim billion ta alem ala tum ta tribal monit lo ke mo ilitum ke nang ge ko nang pudun tot wara pura itum ke alang litum phan kapisum ya tum ta kali lo ilitum ke lang ke tribal kalima kalang la silang chaji ke ante ilunge tala so agyan mang ke akapre katum bangke avedet national party long ke do to bangke avedet la salam mange nituma party mo nituma party nang hailo ten nitum chulong po la bangke matha thu chot ti la pot la si ange kisung bangke sitala nituma party hailo te pomon hala so a party ke mo peneli ke po no kape hai bangke kiche tum pinakamati amasi alang li party le hai sita a contract pin nita ke long mu choji ke hala ke che tum se long mu choji amasi alang ni dhala dak do dun kok sita ke chulong ke chu bang da chu dun thulong le daji itu ba bang ke sita ison alam APHC ke chulong jun long alam le ma thadam kali just se make a prang a ke ring nang ye lang do nang ye lang la pen ke along rita do nang elak lama si lang na ke chu bang secondary lo elito mange athema along rile akhe ya vede ta chu thek thek det ko be amuni da vede te na si kang ko thek ko di
kang koye bang da we det ke an de phin thui bu sa amunit ang se dim ke an la phin nu da ke an de la ko ili tu bang ke amunit tu reng ak na la bang al khe da long ri ta do na lang si kama thai ki li tu bang ke la po si ni tu ma long nang do dun long lo te la tu ke ini regional party APHLC phale ke pe hai lo ko lo te la ke ili tu bang ke la ili tu party a birudhe non ningje pro tu phan an ta lang pon ko alang li tu suma ko an ta lang ko itu bang la ke lang an ta lang am thu the de ji la ko maramun ni tu ma po bang ke la ko ye la si non general along general party national party tu long ke do dun to mang ke la ke cholong ya pan chora na thing lem an ke hala ke cholong ita ke che tu ka pe hai kang tung amunit pan si pe hai po mo hai tu data alang li tu mang ke 100% apoisa pen ke bisar lam haru isia poisa mong ke alang li ke che tu mang ke sikat hom kep pa sikai koi silong nun jorji hala sikat frok sikep ke non ke dam bom dala pulo mati di ha non BJP sarkar hota sikat frok sikep a poisa bang ke 70% bang ke che tum si chu tu det lo ke la son no na che plang le ko la si ili tum pen hala ili tum amuni ta tum PPSL sialong ke do amuni ta tum la pen hala national party long ke do amuni te kamatha ta prek pi khang yang na Asi laso akamat ha kapat chila hala tumta kopi potong chini un erek lo ne ta ka chini nai de joy ke alam pan isum doi ta kali man hadam plirung lo blatang te hala national party along ke do atum inglong aso tum hala tumta vir bom lo puta ningje banang cerai bom lo puta ningje ta kerap dun sudah hala kapawir atum haserap dun subong nasi jasemet non kamar hadam nang jiban ke vir bom lo pujong sinang tum ta chini pulo tante laso ki vir pen ka chepa jog dun ji phan ke inglong arat an inglong asoan tribal atum an karbi bucot kali ta karbi atum si ong mucor pot karbi atum an isi ini mat hat thipen ki vir pen ka cepat jogji atau war ke akaprek ke ave nani tum yang si 20 tenan tham tame ta ave non thegam long et pen ke isi chiki me atau war lo tante la ke demokratik atau war helo demokratik atau war pote demokratik along atau war si ke damji pote parliamentary struggle pote election kache dan pen kache pahai helo election kache dan pen kache pahai ta national party long ki dunmat kache pahai ke lake ili tum si ke hai kali lake bang si ke hai ili tum si ke hai nahi pate lake regional party si hai nang ji regional party ke hai pu am si lahala so arni ben si itum karbiara tribal ara tum ke hai lo pu da munji la si katu kavita la bangke kachini bangke kenan so asi ajo por do olo por akaprek ni ladang isi je ni akaprang din nam de ta chok lo bong ning we bang ke la si ison alam ni li ni ke kang tum de ili tum karbia tum ke aprang ben ta ron ke chedan ron asu ka li de la po por lo ne pilo ne ili tum ka chedan nang i ko ma ka birudhe lo itum ron ka chedan ko da ili tum non chini ne ai ge ron le ka chedan lo pulo tante itu mah hotur ke komat lo po bang sini ne mati di la si ron jedan unji la ben ron ke jedan ta ili tu asamnya salam ba sanskrit alam ben ke itu abirudhi kuning jeme birudhi alam do saya karbi alam ke birudhi alam karbi alam abi la komat abirudhi ke jedan ni ma pu ke itu ke komat aphan ke jedan ni ma pu thurong aphan bu ke la ke chok jedan ke me di for pu bina ke aphan bu ke la ke la si ilitum ke la ka jedan ta jedan de ong po na rukong amat ilitum ke la ka jedan against ba birudhi alam thita bene la si nonda kiri nang boy tum ke against itum jedan ni komat against abirudhe si itum jedan ni hala itum hotur abirudhe si jedan ni itum hotur against si jedan ni
apan lagi sedan pinangi jaga labu je. Angel against pula te itu mahutur pula te makro. Kecil tu lehno lagi. Ani kecil tu maning gedok. Kumar pan maka pihai kantung. Hala pan yang si pihai dun rong pula te lagi. Kecil pan gerap dun jeplang den doke. La si kongres along la pen BJP along ke do ana tu ke kecil pan gerap dun na tu jeplang den la ko hala tu an ke. มีทางวิรบอมโล Oi, ลามีทางการดอนเทงปีซีจิทุมทุบอม alang la อา sa. อัดถากอารมณ์อันดอนจันโลฮับปูปาลินพาอารดอนมาหลับปูบังเกตปากเป็นทุบอมสนเลย Galang กัน la. เอกมจะปัดดุกโอโลปูบังเลยกันจะปัดดุกโลอารีบังหักจากหุยละกิทุมเสกเลยฉะนั้นละกิทุมกิมมีตัวแต่มีทางโลกกลัวพวกอันเลี้ยงไปเด็ดก็ละซอนซีแกลมดุนบอมโลสิละซอนแกลมดุนเด็ดนั่นจีกุซีกันดุกเอาไปพันธะkacuning rigantu isi nona pora bangke ilitum inglong aso ana bangke ihindo vet pensi kache dananji la bangso arona bangke la si kadu bage phanta kapachini lo mo phita pena dikta arnivansi nilitum un anpen ke than kapajir niji kapaklar je phan tumbo ipon thubomji nang litung ta kadu we ta nang cherap dun nang chetu dun bom nang ji la si pining we kaching ki ka chethan along kadu ka we phanta chorolo la pen ilitum APHLC tiripi amai khu sarjai ka thar alang ita jopor do sita apor nang ka chepi dun theka pot alang ni phanta chorolo Nili la so prang ningjing tum dulo la si a leader is the one who knows the ways, goes the way and shows the way. Inut leader pulutang te la ahok atuwar si paglang pon tekji. La pen alang li ahok atuwar si damji. La pen ahok atuwar si radapan than pachiniji. La hello ilitum apan non ke alang li suntot ke ilitum ridam etalong lilo. Aki hai sarji ay kathar sarpan ilitum thelong lo paana ningkan alang li ningkan crazy arta hu pensi alang li sarburalong alang li han nogong along kitun pensi la APS si kapang tangyapan nang li kachisong dun gecheng desan Galang. lasi la kwan arta ki jumpen non apor anta alang li ahok pensi ditung han nang arjapi tiblo la pen arona teng pensi arjapi lo constitution na teng lo lasi ilitum aphan alang li a vision amang kahiman non kipeplengi apor nang kililo asi alang li amang kahiman ke ilitum karbi anglong east west di mahasaw arat ning kang samen ki dolong dia pansi alang li kimang ilitum pepleng doluna ilitum ning ki chit he ki kroy kaching hons ro pen wangona la pen chipa bi hek pen la pen ke ahok alam thanda la pen courage. A man with courage makes a majority. Andrew Jackson ki polam ilitum chikan ponolo. Kasi kado kawi pansamit ning chithelo ning chingduklo wanglo na isipet a platform lo wangpet MP ti haydun veklo na alang lipan. chorolo ni nang litalap rarapan a jopor do ulo ko sitame a board si pipen te than kapaklar kapachini thekapot nang lipanta arna mahir jume padonan lapen ni rupali rong phar pialang lita sonak thaglo anarlo tame rara sai ke claim do desang selo lapen nona jopor ta alangli rarapan kapachini ji phan kabor i si ladak tok sholong lapuan ajo apor ke do talang li nang cepat dudun he ko nang li panta chorolo lasi pining me labang soang deng harop klira trokya pa ini kaching ki jethana jai me bangke lapuan si kangton iglo kado Pardon.